Masya Allah, inilah cara cepat mengatasi dan mengobati batuk kering secara alami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawan-kawan, batuk kering adalah kondisi ketika seseorang mengalami batuk tanpa produksi lendir atau dahak. Meskipun tidak berbahaya, batuk kering dapat sangat mengganggu dan membuat seseorang merasa tidak nyaman. Ada banyak alasan mengapa seseorang bisa mengalami batuk kering, termasuk infeksi virus atau bakteri, alergi, asma, dan polusi udara. Namun, bagaimana cara cepat dan alami mengobati batuk kering? Berikut adalah beberapa solusi yang bisa membantu. 1. Minum air putih secara teratur. Air putih sangat penting untuk menjaga tubuh tetap terhidrasi. Ketika tubuh kekurangan cairan, lendir yang seharusnya diproduksi untuk membantu melindungi tenggorokan dapat menjadi lebih kental dan sulit dikeluarkan. Oleh karena itu, penting untuk minum air putih secara teratur untuk membantu mencegah terjadinya batuk kering. 2. Konsumsi madu. Madu adalah bahan alami yang memiliki sifat antibakteri dan antiinflamasi yang baik untuk membantu meredakan batuk kering. Madu dapat membantu melonggarkan dahak dan mengurangi peradangan di tenggorokan. Cukup campurkan 1 sendok teh madu ke dalam segelas air hangat atau teh herbal untuk mengobati batuk kering. 3. Minum teh jahe. Jahe adalah rempah-rempah yang memiliki sifat antiinflamasi dan antioksidan yang kuat. Teh jahe dapat membantu meredakan peradangan di tenggorokan dan mengurangi iritasi yang dapat menyebabkan batuk kering. Cukup tambahkan irisan jahe ke dalam air panas dan biarkan selama beberapa menit sebelum diminum. 4. Kompres hangat di dada. Kompres hangat dapat membantu meredakan batuk kering dengan meningkatkan sirkulasi darah di area dada. Caranya cukup mudah, basahi handuk bersih dengan air hangat, peras hingga setengah kering, lalu tempelkan ke dada selama 10-15 menit. Lakukan beberapa kali sehari untuk membantu meredakan batuk kering. 5. Menghirup uap. Menghirup uap dapat membantu melembabkan tenggorokan dan saluran napas yang kering. Caranya cukup mudah, panaskan air dalam panci, kemudian angkat dari kompor. Setelah itu, letakkan wajah Anda di atas panci, dan tarik napas dalam-dalam selama beberapa menit. Tetapi perlu diingat, hindari terkena uap air yang terlalu panas agar tidak membahayakan saluran pernapasan. 6. Mengonsumsi buah jeruk. Jeruk mengandung vitamin C yang dapat membantu meningkatkan sistem kekebalan tubuh dan mempercepat penyembuhan. Selain itu, buah jeruk juga mengandung senyawa flavonoid yang dapat membantu meredakan peradangan di tenggorokan. Konsumsilah buah jeruk atau jus jeruk segar secara teratur untuk membantu mengobati batuk kering. 7. Minum teh chamomile. Teh chamomile memiliki sifat antiinflamasi dan dapat membantu meredakan peradangan di tenggorokan. Teh chamomile juga dapat membantu meredakan stres dan kecemasan, yang dapat memperburuk batuk kering. Minumlah teh chamomile secara teratur untuk membantu meredakan batuk kering. 8. Mengonsumsi bawang putih. Bawang putih memiliki sifat antibakteri dan antiinflamasi yang kuat, dan dapat membantu membunuh bakteri yang menyebabkan batuk kering. Cukup kunyah 1 atau 2 siung bawang putih mentah setiap hari atau tambahkan bawang putih ke dalam makanan Anda untuk membantu mengobati batuk kering. 9. Mengonsumsi buah-buahan segar. Buah-buahan segar mengandung banyak vitamin dan mineral yang penting untuk menjaga kesehatan tubuh. Selain itu, buah-buahan segar juga mengandung senyawa antioksidan yang dapat membantu meningkatkan sistem kekebalan tubuh dan mempercepat penyembuhan. Konsumsilah buah-buahan segar seperti apel, pisang, dan stroberi secara teratur untuk membantu mengobati batuk kering. 10. Hindari asap rokok dan polusi udara. Asap rokok dan polusi udara dapat menyebabkan iritasi pada tenggorokan dan menyebabkan batuk kering. Oleh karena itu, hindarilah asap rokok dan polusi udara sebisa mungkin untuk membantu mencegah terjadinya batuk kering. 11. Hindari konsumsi makanan yang menyebabkan alergi. Beberapa makanan dapat menyebabkan alergi yang menyebabkan batuk kering. Beberapa contohnya termasuk makanan laut, susu, dan kacang-kacangan. Jika Anda memiliki alergi makanan, hindari makanan yang menyebabkan alergi untuk membantu mencegah terjadinya batuk kering. 12. Istirahat yang cukup. Istirahat yang cukup sangat penting untuk membantu tubuh memperbaiki diri dan melawan infeksi. Jika Anda mengalami batuk kering, pastikan Anda cukup tidur dan istirahat untuk membantu tubuh mempercepat penyembuhan. Semoga dengan mengikuti beberapa cara yang telah dijelaskan bisa mengatasi bahkan menyembuhkan batuk kering dengan cara alami. Terima kasih telah menyaksikan video kali ini. Semoga bermanfaat, dan tunggu video selanjutnya. Jangan lupa like, subscribe dan share.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.